Uncle Dares. Ni kana kam dito yan, isa kang Uncle. Jacket ko matiyag, report na Uncle ta, change person na kaon madi mo, dito alam rin, dito nam sa akan. Ada ko may report ko dito ko may report ko na Uncle baka maudi dito yan. Uri maperdi, dito yung karir ko. Yung kasapulan nga, kadwam tong mayor ng report dito ko medyo nadagsal. Why? Ay dito kandidato yo dito may sa kandidato ti agpaidasi ka presidente ti Pagilian taga Pilipinas. Mati Uncle, dito kandidato, dito manok mo. Paunahin Uncle. Ano ti pampamasaakan na yan. Makaulaw. Ay na po Uncle, eto yun idikal man. Doadakin ni Kiko. Unayin. Agpick up line da. Kimbes ka katawa ka Uncle ka, maluksaw ka. Agpungtok ka pa'y. Nagriga ka mawatan. Paunayin. Dito ko magpanunod ti napintas sa plataforma hanggang puro entertainment. Di na natultuladan, di kita na dumang ka kandidato nga nakaserseryoso. Yung pagpakatawa na lang. Wala nga madideta Uncle. Diyak magustuhan. Kat itata, nakita baon. Uncle, nakita baon. Nagkami-kami way baon. Apay gukaw. Paunay Uncle, anak kayo nakasawang pagbalik ng Pilipinas, Dragon Ball? Ay, paunay, ito nga kandidato yun Uncle. Manok nga upa. Manok nga upa. Tikulay na Uncle, balangkan taste, makaulaw. Paunay Uncle, kindeto yun Kindeto Uncle, seryoso ka. Pero may nga seryoso dito ang sao. Among dito Uncle, magpapan dito simbaan. Agpapa-prayer vigil, ikakastada ta ima na, kakastada. Kulay pigpay, di kita yung permiti padain, Diyos ko. Ikarkararagan dahil suna. Ultimo deta, deta nga tao. Hamang nga rod, mamati iti sao iti Diyos, Uncle. Kumun Uncle, mamati iti sao iti Diyos deta. Nabuhem ta interview, data rated kay. Tipan ng kaawat ko dyan Uncle ngayon baga na Ti kano basol iti ama. Nga naginteresan iti anak. Basol kanupay iti anak. Apaw na yun Uncle. Very wrongdoing deta Uncle. Awan ti papatsin na deta na. Madi deta Uncle. Deta na seryoso Ibasaan ka ti verse iti Biblia Uncle. Tapno mamati ka nga madi deta. Deta imbaga na hanapapatsinan iti sao iti Diyos. Basaan ka Uncle. Ti Biblia. Come on. Dito. Basaan ka Uncle Dito Ezekiel 18. Dito Ezekiel 18. Kapitulo 18, versikulo 20 Uncle Anati ko na natoy. The soul that is sinning, itself will die. And son himself will bear nothing because of the error of the father. Awang kalubasol na, jay anak. Di kita nagbasulan tatang na. Tapos timbangan na ito Uncle. And the father himself will bear nothing because of the error of the son. Kinti tatang, awan ti basol na mo, iti nagbasulan iti anak. Upon his own self, the very righteousness of the righteous one will come to be, and upon his will come to be, and upon his own self, the very wickedness of the wicked one will come to be. Basol latta ti baysa. Iso nga deta Uncle, deta leniyo, awan. Nakamamak deta Uncle nga akturay. Awanan ti papatsin na. Hanapay amo ti agpakawan ti basol ti may sa tao. Ti kunanad ta. Not negotiable non-negotiable ti Marcos. Kaya nasa hanapay amo ti agpakawan iti taon. Sa tatangkal, ultimo Biblia, awanin, sa iti Diyos pa detan. Awan Uncle. Awan relasyon na deta, kakasi di kita pate. Kulto deta, napaster kanyaw. Well, iso nga makapahiglat Uncle, iso nga kunak manayin. Hanga kapo ka nalaing Uncle, usaram mo deta kinalaing iyo kumamot, nga man nakaawat di kita, babasit lang nga banag. Apo Uncle, di kita agtaray nga kandidato Uncle. Ibagbaking ka, no agsapatada. Di jay right hand da ingat itayag da. Sa dito may sa ima da, iparabaw da iti Biblia. Tati,
Kaya nasaon, agserbida iti tao, kin agserbida iti Diyos. Ha? Kat detale niyo, awanin tahanamat, Serbian ti sao ti Diyos, hanabat patsinan iti sao ti Diyos, babaan iti Biblia kumapay. Nalaingan, kulto deta. Iso ang ka, nagbalbaliw kan. Kita nyo, ti pagmamaka-high blood, di kita, uy. Abos na, nagrigat lang, ti Pilipinas na, nadadapay nga kasta. Kung lang kan, mayat mo kasta, no, agbalbaliw ka. Ay, kumayat ha, pagyanam nga raw. Umanip ka kada kami? Ama, tinanggal, BBM, awanay. Awan, pagyanam mo nanggal. Nakatado kami nanggal. Ado pa iti sabi to. Ado pa iti nakasumit adala. Nanggal, hangakahang kapik, iti kaya kakatwa. Namuna tasot-asoto naktipalto, iti doatag, dibdibate, kini panggap kinilan eh. Awan, kagyang kimpakyaw. Paul, kagyang pakyaw.